Kuzeyde Oslo Fiyordu'nun kıyısında bir yerleşim vardı. Adı Kaupang. Burası surlarla çevrili bir şehir değildi ama savunmasız da sayılmazdı. Uzun evleri, iskeleleri ve silah depolarıyla ticaret kadar savaşa da hazır bir yerdi. Kaupang'da güç kimin daha çok toprağı olduğuyla değil, kimin daha çok adamı olduğuyla ölçülürdü. Bu yerleşimde bir zamanlar Hakon yaşardı. Hakon büyük bir savaşçıydı. Adı seferden önce fısıldanırdı. Çünkü kuzeyde bilinen bir kural vardı. Adı çok bağırılan adam ya erken ölür ya da yanlış ölürdü. Hakon sessizdi ama savaş başladığında en önde yürürdü. O bir şef değildi ama birçok şef onun fikrini almadan karar vermezdi ve bu bazı adamlar için kabul edilemezdi. Hakon'un ölümü ani oldu ama şaşırtıcı değildi. Bir gece Kaupang sessizken kılıçlar konuştu. Hakon kendi yerleşiminde öldürüldü. Ne bir baskında ne bir seferde, ihanetle. Yıllar geçti. Ragnvald büyüdü, sessizleşti, güçlendi. Babası gibi az konuşuyor, çok çalışıyordu. Ama Kaupang değişmişti. Hakon'un ardından yeni bir şef yükselmişti. Eirik. Eirik güçlüydü ama Hakon gibi değildi. O örnek olmazdı. O korkuturdu. Bu kış her zamankinden daha sert geldi. Ticaret azaldı, gümüş geç gelmeye başladı. Ambarlar boşaldı. Ve herkes aynı şeyi biliyordu. Bu yaz sefere çıkılmazsa kış insanlar kadar umutları da öldürecekti. Kaupang'ın ileri gelenleri şefin uzun evinde toplandı. Ateşin önünde Eirik ayağa kalktı. Bu yaz sefere çıkmazsak dedi, kış bizi öldürür. Bu bir tehdit değildi. Bu çıplak bir gerçekti. Kimse itiraz etmedi. Sessizlik kabul anlamına gelirdi. Ragnvald uzun evin kenarında duruyordu. Kimse ona bakmıyordu ama o dinliyordu. Bu onun ilk seferi olacaktı. Elindeki balta babasındandı. Sapı aşınmıştı ama ağırlığı hala öldürüyordu. Ragnvald baltaya baktı. Sonra ateşe. Babası bu ateşin başında çok karar almıştı. Şimdi sıra ona geliyordu. Sefer kararı alındığında kimse sevinmedi. Ama herkes rahatladı. Çünkü Vikingler için en tehlikeli şey bilinmezliktir. O gece Ragnvald uzun evin önünde durdu. Denize baktı. Fjord sessizdi. Bu sessizlik fırtınadan önceki sessizlikti. Ragnvald şunu biliyordu. Bu sefer onun ilk seferiydi. Ama aynı zamanda son masum günü olacaktı.